Age of Empires ja me mängime seda nüüd üle väga pika aja jälle uuesti. See oli üks esimesi strateegiamänge, tegelikult üldse esimesi mängu üldse, mida ma kunagi mängisin. Ja ma sain selle ühe paralleelklassi vennakest, kes üks esimesi, kellel oli internet ja siis kes tõmmas endale remandihunniku mänge ja siis sa said endale tellida CD peal 700 megast mänge. CD-s oli vist 10 euro või midagi siukest, siis tal oli selline ilus nimekiri sellest palju need mängud kui suured nad siis olid ja siis palju sa neid siin ühe selle CD peale said pandud. Aga see endiselt on erakordselt ma ei ütleks nüüd, et ilus, aga mängita mäng, sellepärast, et osate need strateegiamängud ei ole üldse haigunud hästi. Ja siin me nüüd ausutades mul pole õrnaimega, mida ma siin tegema pean. Hunting oli selle stsenaariumi missiooni nimi, siis ma eeldan seda, et ma pean siit nüüd siis seda liha koguma. Kuigi palju ma seda tegema pean, fine, vaatame. Siin me peaks olema okei. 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 Et ma pean nüüd järgmise aega minema või? Seven people. See on see imeline aeg, kus koha peal missioonid ja kõik muud asjandused olid õrnalt keerulisemad. Tegelikult, okei, ma ei imesta sellepärast, et ma sellel hetkel ingliskeelt juba veidikene oskasin. Aga see, et nagu selle mängu mängimine siis actually välja tuli, sellepärast, et siin need asjad, eriti see, kui sa ingliskeelt teise keelena räägid, siis ei ole nii loomulik. Ja sõnaga ma pean nüüd siis siin vist passime ja nüüd ootama, kui nad siis oma need asjad siin ära teevad. Meil ei ole muusikat millega pärast. Ma lasin alguse sellel videotel ja muudel asjadel siin võibolla liiga kaua joosta, et ta nüüd siis lõppes ära, aga ta võiks nagu teha. Potata ei ole üldse oluline. Ja siis nüüd kas ongi siis kogu missioon, et ma tõen endale 700 villageri tegema ja siis ma võidan. See muidugi on nice touch, et need loomad, keda ma siin jahin, et nad liha läheb mädanema, et nüüd soolikud ja muud asjandused siis said otsa sellel loomal sellel hetkel, kui ma seda kogumise pooleli jätkama. Ja see näga, kui ta seal siruli maas on. Okei, siis selle mängu mängides oli see põrgu. Okei, siis ma loodan, et mul on puitu selle jaoks, et ehitada endale maja. Aga see oli siis selliseid esimesi mänge, kus koha peal ma õppisin ära alt-tabi, et seda mängu mängides ma mäletan, et põrgu. Et ma saan alt taabida, et ma panen Winampis muusika mängima ja siis ma saan samal ajal seda mängu mängida ja mis iganes imelisel põhjusel on All Saintsi Black Coffee see, mis selle mänguga selles osas on nagu seosena jäänud. Aga eks me siis ehitame nüüd siin neid tegelasi juurde. Kus üles endiselt, see on nagu erakordselt ilusa graafikaga huvitav, kui ta moodi nad nagu see ei ole skeilimine, aga siin on midagi teistmoodi paremini tehtud. Sellepärast, et teised need strateegiamängud näevad väga karvased välja ja see on see mingisugune 1000 something resolutsiooniga. Aga lõppkakutes ei ole oluline sellepärast, et
graafika on üks kõige vähem olulisi asju terve mängu juures. Nii, minu seitsmes külaelanik Riho on olemas. Nii, ja nüüd lähme siis järgmise selle missiooni juurde. Foraging. Selge. Siis me hakkame foragima. Meil on siin kindlasti saagil mingisugused marjapõõsad, mida me saame hakata rüüstama. Tõmbame koos juurikatega ülesse ja viime koju tagasi. Siis kasvab meil palju täiskasvanud lapsi korraga. Toh. Hea töö, Kaimo. Oleks võinud vähekene vaadata. Aga nüüd on meil muusika. Ehk siis siin tõenäoliselt on see, et siin... Kas seal oli mingisugune option, mille alt sa said võtta seda, et kui palju sul seda muusikat on, et kas ta on continuous või ta on sul vähe või palju ja muud asjad. Aga selge. Ehk siis me nüüd... Seda peaks tegelikult küll vaatama, et mida me siin tegema peame. Granary, storage bit ja dock. See oli hullult aga, et kõikide need mängude juures oli avastusrõõm, et ma hitan maja, mis asi on Granary, who the hell knows, sellepärast, et kuradi Granary ei ole selline tavaline ingliskeelne sõna, mida mingisuguse põhikooli nõlgid õpivad. Aga siis see on viljahoidla, et sinna koha peale viiakse vilja, mida siis nüüd paarkend aastat hiljem ma tõepoolest olen teadlik sellest. Ja siis oli seal mingisugused veel majad, mida pidi ehitama. Eks me siis ehita? Ehitame endale maja. Okei, fine. Siis me saadame teid hoopis puitu koguma. Teie teete ka oma siin need korilused ära ja siis me saadame siit ka veel kaks tükki kirvestega raiuma asju. Ja meil maja maksis 30 raha vist. Või noh. Ma vajutasin asjade peale. Okei. Nii, ehitame maja valmis ja siis me saame endale uued sõbrad teha juurde. Sina lähed tagasi korilema sellepärast, et meil peaks olema nüüd piisavalt palju. See storage piti, selle ma saan sinna koha peal ehitada, sinna viiakse neid ülenud ressursse. Tea. Siin on see Fog of War on päh. Sellepärast, et kunagi oli selline tore mäng nagu World of War, World, ja, lihtsalt Warcraft 2, kus koha peal sai maha selle võtta, et sul ei olnud seda Walk of War'i peal, aga siin seda vist minutada maha ei saanud võtta. Ei ole ka oluline, nüüd on see, et siis me raiume kõik puud maha, mis pärast... Ma tõenäoliselt ise panin siis nad vale koha peale. Siis me peaksime lõpuks farmid saama. Ma mäletan, mulle hullud farmid meeldisid sellepärast, et see oli endless supply, et sa võtad paar puud maha ja teed endale farmi ja siis sa saad rikkaks. Põhjas oli seal samas kõrval, nagu te ei saa olla nii tardid. Nii, puuraidurid on meil tublid, meil on 120 seda puitu vaja selle jaoks, et järgmine asja ehitada. Sina saad ehitama minna. Huvitav. Enda arvates ma vajutasin õiget nupp, aga lasta siis olla. See on nüüd väga random, aga mul tuli just meelde see, et seal Warcraft 2 sa said oma pesentile panna peale heisti, või see peonidele,
keegi ei tea. Ühesõnaga, sa said enda nende tegelastele peale panna heisti ja siis nad ehitasid oluliselt kiiremini. Mitte, et see selle mänguga oleks seotud, aga lihtsalt tuli meelda. Nii, siit me saime upgrade tegelikult ka teha. Siin peaks olema cavalryle ja footmenidele, või tähendab infantrile, muudele asjadele. Hirve jumal küll. Nii. Siis me ehitame toki ka, sellepärast, et me peaksime saama hakata kala püüdma. Kala need paadid olid üsna toredad asjad, mis aitasid teha meil. Selge, siis me läheme ja teiega kattime voodi ja sina lähed siia koha peale. So, ma ei ole kindel, et ma pean järgmisse ajastusse jõudma, aga ma igaks juhuks ehitan endale siit vähekene laevastikku. Sellepärast, et mul on nüüd see kreneri vaja veel ehitada. Tõenäoliselt oleks võinud selle parema koha peale panna, aga potato. Sellepärast, et ma ei kavatse seda missiooni nüüd mängida. Kas see on mingisugune imelik versioon sellest asjast? Sellepärast, et kui ma parema klikki teen, siis ta tekitab sinna selle lipu. Ta peaks nagu lihtsalt minema. Nii, discovery. Libyans, tore. Five secret symbols before encryption. Hea küll. Siis me ehitame endale siia koha peale siis mingisuguse asula. Aga selle lipu tekkimine siia koha peale on endiselt imelik. Aga selge. Ja, ma õrnalt mäletan seda. Siin on see, et ma pean üles leidma need viis mingisugust sümbolit, mis on Inglismaal põhimõtteliselt. Need valge kriidiga jõnestetud sümbolid. Doktor Who videos oli selline sümbol olemas, see oli hobune või midagi siukes, mis oli kusagile mäe külje peale joonistatud. Sõnaga, nüüd on see, et ma pean need üles leidma. Huvitav, kas nendel oli mingisugused pahalased ka, kes mind löövad. Ma saan vist ühe selle villageri veel teha, aga äkki ma saan siis hakata park ehitama. Kus üles nüüd oli see koht, kus koha peal mulle hullult meeldivad upgradeid. Et igasugused talent read ja muud sellised asjandused mängudes on hullult meeldivad. Siin oli tegelikult üks sellised toredid mäng, et kui sa upgradeisid oma uniteid, nad tõepoolest läksid nagu oluliselt tugevamaks. Nii, ma arvan seda, et mul nüüd enam toiduga ei ole häda, vaid et mul hakkab majadest puudu jääma, sellepärast, et selle platsi peal saab elada vist ainult neli venda korraga. Jep. Tehke mulle puitu ja siis ma saan siit edasi teha värki. Aga selge. Siin veel sõda ei ole. Sõda tuleb järgmises missioonis äkkises. Nii. Ehitame maja. Ja kui te olete nüüd trossid, ei lähe järgmise põõse juurde. Tublid rihod. Ehitame sinuga veel ühe maja sellepärast, et siis ei ole pärast häda. Ja sina lähed tagasi puid raiume ja siis see uus sõber, kes meile tuleb, tema läheb marjale punaseid sõstrek korjama. Oleks võinud enne ehitama mõnna. Ma isegi nüüd ei tea, kas ma peaksin selle muusika peale keerama. Sellepärast, et meil peaks olema siin game settings. Selge. Kusagilt on meeles, et seal oli võimalik mingisugustes mängudes panna peale, kui tihti sul muusikat tuleb. Aga ega seal vanal ajal ei olnudki see elu lihtne, et ei olnud kusagilt sul muusikat peale keerata, vaid olidki metsas ja lõhkusid puid ja mitte mingisugust mussi, korjasid punased sõstrid, mitte mingisugust mussi. Kõik olid kurvad ja nutsid.
me nüüd saame endale äkki... Tegelikult on see, et ma olen tõenäoliselt rumal peast, et kuna ma parke ei saa ehitada anyway, siis ma võin sama hästi oma vennad siia igale pool laiali saata ja leian oma need 500 landmark üles ja tann. Jah. No. Kas see nüüd on minu oma vä? Mingisugune sound effect oleks olnud tore. Siin nenem oli krokodillid, kes tahtsid mind nahka pista. Et huvita, kas nüüd tulevad ka krokodillid. Tšau kütid, mis värk on? Teil ka mussi ei ole. Lõhuta puid ja mussi ei ole. Haa, meil on siin hoopis lõvi. Vaata, lähme siia koha peale alla. Ja võtame teid kõiki sõpres ja lähme teiega ka siin rändele. Ära tapa mind põrses. Kas nüüd on hea või? Kõrdi hobesega mees. Täielikult ebaus sellepärast, et mina ei saa endale teha hobeseid. Huvitaks kõrdi kohta nad siis üle enda pannud sellepärast, et see oli alles teine. Siin on keegi jahil peinud. Ma seda põttu sinna lõhkuma ei lähe. Aga selle lõvi me teeme küll. Või tähendab, kui ta oleks mõistlik lõvi, siis ta võiks seal rahulikult eksisteerida, aga kuna ta hakkab nüüd mind tõenäoliselt hammustama, siis me peame talle ketukit tegema. Nii, head aega lõvi. Nii, see nüüd, mis esi siis neljas või? See viimane on raudselt siin osagil. Aga siis võtame teid sõbrad ja lähete siia sellepärast, et mul ei ole mitte millegi ka mitte midagi peale hakata. See risk vehki sulult palju, aga surmada sai. Nagu päris elus, lähed leiad need Dr. Who mingisugused valge kriidiga tehtud asjandused üles ja siis sa võidad. Nii, Dawn of Two Lades. Selge, peame jõudma järgmisse ajastusse. Toit on vaja. See missioon on millegi pärast väga tuttav. Aga mul ei ole siin maailmas järelikult. Mul endiselt ei ole vaja seda mõmmi seda ehitada. Saan tõeldud prakke. Aga mul on vaja siin teha puitu. Sellepärast, et mul on majasi vaja. Mul on õrnalt meeles seda, et see majad võidendab siis nende kalastamislaevade ja muude asjandust eilised tulid väga palju hiljem. Ma väga olin see, et mul on põllumajandus ja ongi kõik, et siin ei ole mingisugust muud jamsi. Aga kalad tegelikult oli hullud teha toiduallikas. Need on hunnikutes seal. Mingi vaalad ja mingisugune tuuna ja mingisugused muud asjandused olid kõik need, keda seal sai kokku korjata. Nüüd on meil jälle vähekene rohkem vaja toitu. Aga sina lähed küll meil maja ehitama. Võtkis mul see kaob ära või ei kaob ära või? Okei. Lähme siis otsime uue koha, kus teiega mingisugust värki teha.
päriselt jah . Hea küll . Siis me saame temaga siin ikka . Võite, kus mul on tavaliselt noolet töötav, aga see on erakordselt aeglaselt. Mul oli vaja toitu selleks, et järgmise aastasse saada. Ja ma ei ole kindel, et mul on võimalik väga seda saada muudel viisidel kui kalastades. 50. Okei. Okay. Nii, elevandi lihad asjad. Te lähete mul puitu raiuma hoopis. Aga mul ei ole mõtet siia mingisugust seda uut asjandust üldse ehitadagi. Pärast sina sinna seisma jäid, Triss. Ja ma vist uut maja ühe igaks juhuks ehitan. Ehitame siis palju kalahabavate. Mõndiselt imestan, et ma selle missioonid siit üldse tehtud sain, sellepärast, et see on nagu see Morrowindi see, või Elder Scrolli vabandust, edasi areng. Et sul on esimene missioon on see, kus koha peal, et noh, et mul sõber nägi ühte karu, kes ühe korra seal metsatukas, mis on siit kusagil pool, keegi tea kus, aga seal ta nägi teda ja siis see karu sügas oma kotte. Ja siis see karu oma kottide sügamisega häis mu sõpra ja siis sõber nüüd arvab seda, et sa peaksid minema ja siis korjama umbes 20 paari karu kotte. Keegi tea, kus karud on versus see, kus koha peal siis Skyrimis, siis on see, et seal on see koobas, ma panen sulle kaardi peale, mine nüüd korja sealt koha pealt 20 karumuna. Nii, okei, okay. Need laevad on vähekene arukamad, et nad saavad aru, mida tegema peab. Mul on majas iga veel vaja, õige. Siis me teeme ühe kreneri. No, tegelikult on see, et me peaksime storage piti tegema hoopis. Et siis teil on vähem tassida neid asju. Sõjaelementid olid siin päris hea unit. Et üsna... Või tähendab, need olid hea tankid. Need elementi vibulased olid päris tublid asjad. Okei. Okay. Nüüd me selle teeme ära ja siis ongi kõik. Tooltipid on, see on hunt this animal for food, jah. Click to cut down. Siin tegelikult oli vist üldse see option, et sa saad valida, et kas sul on ühe või kahe nupuga see asjade tegemine. See on piisavalt nii old school mäng, et nupud olid olemas, aga inimesed ei olnud harjunud klikkima, sellepärast, et mingil hetkel olid arvutid, mille kasutaja riides oli lihtsalt see, et sul olid klaviatuuri nupud, tahtsid asja kusagile tõsta teha või midagi muud, siukas siis käis klaviatuuriga. See võtab kauem aega, kui see peaks võtma, ma arvan, aga kohe saame nüüd ühele poole sellega. Jee, me oleme nüüd tööriistajastus. Nii, ma arvan, et nüüd esimene suts kogu sellest mängust on täpselt õige pikkusega. Ja siis me nüüd salvestame pärast edasi siis järgmise sutsu.